диканца бекхам бойла хьуна хоьттучо боху. ТӀаьхьара заманчохь суннат тӀе дӀаваханарг мила велахь, цуьнан 100 асхьабан санна ял хир ю боху хьадис бух бош дуй. Бух бош долу хьадис 50 асхьабан санна ял хир ю аьлларг ду. 50 асхьабан санна ял хир ю аьлларг и ду бух бош. ТӀаккха асхьабаша аьлла, хӀай Делан элча, тхох 50-н санна хир ю царна и ял, я шайх 50-н санна хир ю аьлча, пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сахьабашка, шух 50-н санна ял хир ю аьлла. Делахь цунах лууш дерг дац шуна, вай асхьабел деза ду бохург. Делахь ял алсам ю бохург ду иза, хӀунда аьлча пайхамар заманчохь дин тӀехь гӀо деш нах хилла, царна юкъахь пайхамар а хилла, дин толо царна атто хилла. А тахана хӀокху заманчохь суннатехь дӀаваха чӀогӀа хала ду. Хьо суннат лелош дӀаволавелча, хьуна дуьхьал буьйлуш болуш довхой алсам хуьлу. Тахана къаьсттина хала ду иза. ХӀетте а шена хала долушшехь, беш ницкъаш болушшехь, суннат тӀехь дӀавоьдучунна 50 асхьабан санна ял хир ю кху хала заманчохь. Делахь вай сахьабал деза ду бохург дац иза, хӀунда аьлча уьш кхин дуккха белхаш тӀехь беза хилла бу.